Keseringan dinyinyirin netizen Malaysia sendiri, kini Hakim Danis buktikan dirinya meraih posisi pertama pada sesi praktis. Sementara Veda masih proses meraba-raba. Akankah Hakim Danis bisa meraih hasil positif di seri Catalunya Moto3? Dan apakah malah Veda yang berhasil memperbaiki posisinya? Selamat menyaksikan hari Minggu Moto3 Catalunya. Kita dukung Veda Ega Pratama.